Makalan Limited est une entreprise textile qui a été victime de la crise financière en 2009. Aujourd'hui, malgré ces contraintes, les dirigeants de cette entreprise ont décidé de ne licencier aucun de ses 90 employés. Ces derniers, conscients du geste symbolique de leurs dirigeants, ont décidé de rester fidèles et d'aider la compagnie à retrouver un nouvel équilibre. Nou pa kapav kit li ale, nou bizin ansam avek li. Wi, parski bien lontan nou travay la, nou pa ti ariv enn problem parey. Me aster la, enn moman, nou dir nou pa kapav kit li tousel. Jean-Claude Ip, ou responsab de Makalan Limited, ki pas par lakriz finansier, ki azordi pe retrouv enn segon souf. Eski ou kapav prezant nou enn tipe ou konpagni? Bon, grosso modo, nou koumans avek nef personn, 5 an de sela. E azordi zour, nou ena 90 personn. E mo kapav dir ki nou prezan dan le domenn di textil e le kwir. E kan mo dir textil, nou pa sinpleman prezan dan zersey ouswa chenn e tram. Nou kapav fer pratikman tou le prodwi, ke se swa om, fam ou anfan. Vwala. E le kwir osi, nou kanmem ase polivalan, nou la. 5 an de sela, ou'nn lans sa konpagni la, ki konn enn sikse. Malerezman, avek lakriz finansier, o kouran de lane dernier, ou'nn retrouv ou enpe dan bann difikilte par rapor a bann komann ki pa ti pe rantre. E azordi, kouma ou'nn retrouv ou segon souf, kouma ou'nn reysi pas odela de sa problem la e ariv a enn sitiasion kot ou'nn retrouv ou vites de krwazier? Bon, ekoute, dan enn premie tan, kan nou trouv problem la koumans vini, se vre, nou pran bann sertenn mezir, ok? Li malere pou dir, bon, ena bann transpor ki nou bizin diminie, nou sey kase ranze. Ena, par exanp, mo dir zot fran, nou ti pe donn dite, bann zafer koumsa, nou bizin siprime avek lakonpreansion di personel, ok? Me malerezman, kouma zot kone, 5 an nou pran enn lizinn ki ti pratikman pe al ferme, e nou al investi enormeman, ok, pou expansion. E sa investisman la, nou fer inikman sir nou fon prop, ok? Swa leasing, swa bann lekonomi nou pran, nou inzekte ladan. Me kan lakriz finansier inn vini, ok, lefe ki nou pa ti ena bann rezerv, ok, nou trouv nou dan enn sitiasion vreman tre anbarasan. Me, bizin presize, kanmem, nou arive sirviv ziska la, san ki vreman, kouma mo dir, kouma mo pa aret repet touzour, nou pa'nn lisansie personn. Nou gard tou nou personel, parski nou konfian ki azordi zour nou prezan sir le marse morisien, rezional e a lexpor internasional. Nou ena enn sertenn know-how ki vreman ena bann kliantel rekonet e nou pe atann repriz la pe vini. E efektivman, repriz inn revini ver fin oktob lane dernier, e nou ankor touzour dan enn faz kot an krwasans, kot toulezour ena bann ti komann pe rantre, ok, pe vinn grosi nou karne komann, me malerezman, sa trou ki'nn kree pandan sa 5, 6 mwa, kot ti ena enn bes aktivite de pratikman 50%, li bien, bien difisil pou catch up lor la. Lefe ki nou pa ti ena rezerv. Vwala. Zisteman, ou'nn dir nou ki ou pa'nn lisansie personn, se enn swa enpe difisil pou konpran, parski souvan, bann antrepriz ki dan difikilte, zot trouv lasolision de fasilite, se lisansie. Ki'nn motiv Makalan Limited, zisteman, pa anprint sa semin la? Donk, mwa, personelman, kouma mo dir toultan, kan enn lizinn fer profi, tou dimoun kontan, ok? Me kan enn lizinn dan difikilte osi, ena boukou lizinn, zot dir koumsa, bon, solision fasil, nou lisansie, mo osi mo ti kapav fer sa. Mo fer first in, last in, first out, ok? Be, li pa enn solision kelkepar. Li pa vreman enn solision. Ale, ou tir 10 dimoun, ou tir 15 dimoun. Ki sa pou raport ou? Kan ou kone pertinaman, ou ena enn rol o nivo de lasosiete osi, tou lantrepriz. E osi, personel la si, li'nn zwe le jeu, ok, malgre ki nou pe pey lapey an retar, zot inn zwe le jeu, la grann mazorite, ok, zot ena enn sertenn konpreansion, zot solider dan sa moman la. E anplis, nou kone nou dan enn marse nis ki enn zour ou lot pou ena enn repriz. E azordi zour, mo'nn gagn rezon. Mo'nn gard tou mo personel, ok? Ena dimoun, biensir, inn kit mwa par zot prop volonte, me nou pa'nn lisansie personn. Okontrer, bien okontrer, mo kapav dir ou avek fierte ki semenn dernier, nou'nn rekrit de personn. Nou'nn repran de personn. E nou'nn fini explik zot, par kont, ki nou pe pey lapey an retar. Zot inn fini dakor, zot inn fini konpran tou. Zot dir koumsa, pena problem, misie, tan ki ou pe pey nou, nou pena problem. Komann la nou fini fer, klian la, li, li pa ankor peye. Ay, me seki plito motiv nou, mem li pa gagn tou nou kas pou pey nou. Me, kouma dir, alafin sak semenn, sak semenn, sak semenn, li pe donn nou enn larzan. Ou konpran? Pa dir, kouma dir, nou bizin atann, sipa, enn mwa pou nou gagn tou nou kas enn sel kou. Me non. Amezir ki li pe gagne, li pe pey nou li. Ok, ok. E seki nou, nou atann, li fer reynion avek nou, li dir nou sa, kapav dan enn mwa, li pou fini settle sa bann zafer la. Se sa ki plito motiv nou dan sa. Ou ankor ena retar lor lapey, me kouma, kan eski ou panse ki ou kapav retrouv ou aktivite normal e malgre lefe ki ou bon komann ranpli, konbien lane, konbien letan, konbien mwa li pou pran ou pou retrouv sa lekilib ki ou ti ena o tou debi? Bon, sinserman, si, par exanp, nou depann lor nou prop mwayin, azordi zour, se vre, mo bann klian osi bien konpreansif, ok, zot pe arive donn nou enn akont, ok, e nou, nou estime, e anplis, nou kapav revinn lor la taler, ena enn konsiltan de Enterprise Mauritius ti intervenir, li osi inn trouve ki kelkepar nou kapav retourn enn aktivite normal par nou prop mwayin, si bizin, petet o bout enn an, enn an edmi. Ok? Me, kouma tou dimoun kone, kan enn lantrepriz an difikilte, vremem, kan li pa kapav tir latet andeor delo, ok, ena sertenn mezir ki gouvernman inn anonse, sirtou bann, la, dernierman, zot pe koz lor PME, PMI, ok, nou osi, nou fer sa demars la. Depi septam lane dernier, nou'nn apros Enterprise Mauritius, ki efektivman, inn detas enn konsiltan opre de nou, e inn mont enn dosie pou nou, e zot inn trouve ki, dan not ka, se enn genuine case, mo kapav dir ou. Ok? E anplis de sa, zot inn trouve, a enn moman done, ver septam, oktob, ki bann komann pe rantre, ok? E pe kontign rantre. Donk, ena enn demann inn fer o nivo di stimulus package, ok, atraver Enterprise Mauritius, me li malere pou dir ki, malerezman, demann la pa'nn finn aprouve. Li pa enn sitiasion fermtir li. Se enn sitiasion finans. Linportan, fale ki ariv lafin di mwa, to pa gagn to lapey atan. Mem ziska ler nou pa gagn lapey, me selman li fer trasman. Ninport ki fason, to kapav gagn 500, 1000 roupi tou le mwa, li trase boug la, li. Me isi, li pa paret, on dire, sa son la, tou, on dire, nwar partou, li fer, parski nou travay. Nou fer overtime, samdi, pena okenn problem. A ninport ki moman, nou korek. Sef sagrin ki nou ena, on dire, nou pa resi fer desam. Wi, lapey desam nou pankor gagne, me malerezman, li pe fer so trasman li. Mo pa kapav dir ki li pa'nn fer, me li pe fer kiksoz. Me malerezman, enn kiksoz pa kapav fer pou tou dimoun. Ena dimoun ki vreman dan pens gagn kiksoz, me ena dimoun dan bez, dan bez. Me vwala, me mwa, mo konn enn soz, me selman, nou lespwar, sa ki nou ti ena lor lespwar, li ti ena tou lespwar, li ti demann enn stimulus package kote gouvernman. Si gouvernman ti donn li sa, zordi nou ti pou korek. E ler nou pa ti pou ena okenn problem, nou lizinn ariv zis le 22 desam, ki nou gagn rezilta, nou stimulus package pa'nn aprouve, nou down net. Nou pa'nn perdi kouraz, nou remanz ar li ankor. Nou dir nou ena enn sans. Nou remanz ar li, be, ala, vwala, zot donn vinn la, nou espere ki zot kapav fer lafors pou nou. Fer misie la gagn so ti loan, nou pou korek, nou pou roule nou. Malgre sa bann difikilte ki ou finn rankontre lane dernier, ki ou ankor pe sey retablir, retrouv enn lekilib o nivo de lakonpagni, eski ou ankor permet ou prozet ou lavenir, pans lexpansion anouvo, pans devlopman anouvo, ou eski pou lemoman ou sinpleman konsantre lor retablir lekilib lakonpagni? Bon, si nou pa ti krwar dan lavenir, definitivman, nou ti pou fini zet lebra depi lontan, bes lebra depi lontan, e nou pa ti pou rekrit ankor dimoun, kouma mo'nn dir ou taler la, nou fek rekrit de personn semenn dernier. E mwa, mo lans enn lapel, si ena bann bon masinis ankor, si ena bann bon zouvriye o nivo di kwir, nou ankor pe pran. Ok? Lavenir pou mwa personelman, mwa, mo ase konfian, mo bien konfian mem, dan lesans ki, depi nou'nn ouver le zedi le 8, mo kapav konfirme ou, nou pa'nn aret resevwar vizit bann klian, ke se swa lokal ou etranze. Ena bann klian ki, se vre, pandan 6 mwa, nou'nn aret pas nou komann depi letranze, zot inn fer le deplasman, zot inn vini. Ena enn klian depi Lerop, li fek kit Moris vandredi, li'nn ale, li pe revini dan 10 zour ankor, parski li isi, li trouve laktivite pe repran. Donk, pou ena enn rekin daktivite. Se vre osi, nou pa estime ki pou ena enn rekin daktivite ki nou'nn trouve an 2006, 2007 ou 2008, mi 2008. Ok? Nou pou bizin enn tipe zwe lapridans ladsi. Ok? Me azordi zour, mo kapav dir, pandan sa peryod de kriz la, ena boukou refleksion nou'nn fer. Ok? Mwa mem avek mo partner, Sanjay Pal, nou'nn fer boukou refleksion lor la, e nou'nn amenn boukou modifikasion dan nou konportman, ki manier nou abord lavenir. Setadir, nou pa'nn krwaz lebra, nou'nn al rod bann nouvo klian, nou'nn al rod bann nouvo oportinite, e efektivman, sa inn port so fri. Parski azordi zour, komann pe vini. Toulezour, nou pe gagn bann demann kotasion, e pratikman toule 2 zour, nou pe gagn konfirmasion komann. Donk, kelkepar, mwa, mo ase konfian, si ou trouv mwa pe rekrite, kouma mo pe dir ou, mo ase konfian dan lavenir, me sinpleman, mo priorite imedia, kouma mo pa repet tou bann institision gouvernmantal ou finansier, ouswa mo bann anplwaye an intern, mo priorite imedia, se stabiliz sa lizinn la, ok, retrouv enn ritm normal o nivo mo lapey. Par konsekan, mo panse, mo personel pou remotive, pou donn plis de limem, kom oparavan. Donk, li vre osi, ena enn sertenn demotivasion ki nou bizin repran sa personel la an me, nou redonn zot sa konfians la. Voilà. Il est rare de voir des employés dans une situation aussi délicate que celle-ci faire preuve d'autant de courage, de persévérance et d'optimisme. Gageons qu'ils arriveront à pérenniser l'avenir de leur entreprise. Reynolds Quirin, L'Express.mu.